Oi ne, nangtum kosonsi rong number kachingki kilo he, nephan nangthan mana ti oi ne. Ho, nangphan nangchingki si pakupkup pangthai thailo ti pi. Chingki ke kam kali de, mo nangchingki nangthai dun longlok arni, nang chinang phul lo riti. Jongsi nangni kai aphan lote, thira rengra boche nangde. La nangmekri meklang ke, kesung ahut nangvenji ne, uhuhu, lun kejum-et ta bang. Ladak ini joipo, korpi Jilin aphan phone chingki rai nanglanglo, masi hem kachingki longle, dati tile. Phone call la keleji ne kelele ne anta, korpi Jilin atum arong ke network ta ave anta ho. Oh, lechelo, lechelo. Phone nang receive moi, nang receive moi, korpi, nang receive moi, nang receive moi ho. Ne nangpinan ho, tongdik, nangpinan tongdik ho. Oi neng, nangtum kosonsi rong number kachingki kilo he, nephan nangthan mana ti oi neng. Hi oi nang ta joklu aret ma. Matong photo nang kori le ne, ne chingki tulang de oi neng. Oh, hello tepo, kopilo? Konatsi do ma pu? Ladak restaurant alongsi do ti tepo ho, ante nang ke konatsi dolo? Ne ke ladak ne hem adung a-bench alongsi do ho, nangphan nangchingki si pakupkup pangthai thailo ti korpi. Ba, tepo nang ke thek ong he. O tepo, ne ke phone recharge ta avelo ti, anke Durga Puja kelang dun aphan ta poisa ta ave ti, nang along do pute 500 nangpitha. Don't worry korpi, don't worry, ne nangtepo do, ticket ang stop ta matha nangne ti ho. Nang 500 poisa si kenangji di, penap dei nangchetong o, langroi ri ne nangpipo. Ba ne tepo kachingki me, jo tepo ne phone battery avelo ne, mo an chingki nangde ne battery charlang. Oi, to korpi. Kopisi laso ne girlfriend nangchetar trek lo non anta la ho. Oi non an ke nangle nangpo mati la ho. Nang me-ong chego lapu ho, arum, arum nangle-etlo. Pisi pasi mutur lo nap mani. Ih, kone ke nanglele lang bon pulo. Ladak nangni ne jo. Ili kedam aling aling ekdom aning nangthidun si rak ti le jo. Oi ne ta hem kevang pu mati. Kedam aling aning nangthidun kali ti sarpi ho. Mo ke akai adin heno o. Mo ke wrong number nangchingki pera nap lo. Chingki ke kone ta. Chingki ke kam kali de, mo nangchingki nangthai dun longlok arni, nang chinang phul lor jiti. Lasang kali ti kong-er po, lasang kali he.